Manipud ken ni Miss Jolindis Nora Baisa Matias, Itagat Sur, Claveria, Cagayan. Daytoy adaniw ket pinauluan na iti si Cagayang Isumba. Panunot ko man tay agam ang payag, amang ibuksil birbiruket asumba. Kadagiti sa ludsod anabayagen nga isarsaraka, ngem agpapan ita awan tinak maarika. Apay tawan man la ti kabaela, arumukwas itigita ni kinadaksang gasa. Ganda tek lumuaw, ngem apay tamairaremak, sa dino aya adiso inatalged apagkamangak. Mangliweng-liweng ataaw, inangipaladawa, sen na ay dagen sen, na ibutuon da dito'y kaonggak. Ket iti panang buybuyak aglawlaw, nga inggit santa, nariknak talinaay, bayat panagmaymaysa. Talinaay asikamet laeng pakasarakan, kadwak adungeg yuyeng ni nakaparsuaan. Nasimbeng panunot kon, kas kalinak ti baybay, natalgeden ti lubong ko, taadakan dito'y sibay. Sikat ti pakabuklan, derek-dep ko anarway, wen si Cagayang ti sumbat anabayag kon nga inururay. Dayta ti pakabuklan ti daniw ni Miss Jolindis Nora Baisa Matias, Itagat Sur, Claveria, Cagayan. Babaentoy pagayam yo, Nexon nagkawili ti Pamplona, Cagayan.